deskonfia iha emprezáriu balun mak supply empreza husi Xina mai hala'o negósiu nakonu iha rai-laran hodi taka dalan ba timoroan sira. Deputadu husi bankada CNRT, Natalino dos Santos deskonfia xineza ne'ebé ohin loron nakonu iha Timor-Leste, maske sira balun hala'o de'it negósiu ki'ikoan ne'ebé timoroan sira bele halo, ne'e tanba iha emprezáriu modal boot balun mak suporta sira mai iha Timor-Leste. Tanba ne'e nia husu ba governu atu bele halo alterasaun ba lei hodi define loloos investidór sira ne'ebé mai halo investimentu iha Timor-Leste. Tanba ida-ne'e ha'u husu governu, liuliu atu haree fila fali, atu bele halo alterasaun ba lei investimentu, atu define loloos investidór sira ne'ebé mai ne'e mai halo saida. Investidór mai loke kios. Ida-ne'e preokupasaun ha'u-nian, ha'u husu governu atu haree atu fó biban, fó oportunidade ba timoroan sira ne'ebé loke kios, loke loja. I kual iha supermerkadu ne'ebé boot timoroan labele halo, bele fó ba sira ne'ebé mai husi liur. Ha'u haree katak iha ne'e, iha pontu de vista nian, iha rede boot ida maka supply hela. Emprezáriu boot ida husi Xina mak supply timoroan, Xina-oan sira para loke kios para atu domina tiha Timor laran. Ida-ne'e perigu ba Timor. Tanba ida-ne'e ha'u bolu atensaun nu'udar deputadu, nu'udar reprezentante povu, oinsá atu proteje ita-nia setór privadu sira, liuliu emprezáriu sira ne'ebé loke kios ka loke toko ne'e, presiza ita haree atu redefinisaun. Tanba ha'u haree katak iha emprezáriu balu mai Xina boot, mak iha modal kapitál hodi supply ba ninia ema sira para atu halo espansaun ekonómika, hodi taka dalan ba Timor. Ne'e presiza ita tenke bolu, ita presiza tebes-tebes ita-nia maluk aliadu Xina, maibé ha'u husu ba futuru, se lae timoroan sai penonton, mós sira mak fahe ona, sira mós hakiak fahe ona, i lakleur tan sira bele tunu sate iha dalan, timoroan sira bele sai penonton. Ne'e ha'u alerta ba ita nu'udar timoroan, nu'udar ema timoroan tenke haree sasán ne'e ho kuidadu. Obrigadu. Nia parte hato'o preokupasaun ne'e tanba emprezáriu timoroan sira kestiona hanesan kioske oan sira ne'ebé kuaze atu xineza sira mak domina hotu ona, tantu iha kapitál Dili no mós munisípiu. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post.